Salibonani izihlobo ezithandekayo, samukelana kusifundo sethu. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Mina engikhulumayo ngoAmos Maforo, ngizakunxusa izihlobo zami engilabo lapha ukubana labo balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Salibonani izihlobo ezithandekayo. Siyabonga umusa wenkosi osigcinayo imihla ngamalanga. Okhulumayo ngumfundisi Ndebele. Salibonani babukeli abalaleli, sisamukelana kusifundo salamhlanje okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuba lethuba lomthandazo. Asikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba kubana sihlale ezinyaweni zakho. Sizwe okunye ngawe. Sikhulekela ubukhona bukaMoya eNgcwele ukubana sichasisele ngcono amaqiniso asezwini lakho bese siphathisa ukubana siphile ngawo. Sikhulekela ukubana ngezifundo ezinjengazona lezi sengathi Msindisi ungasilungisisa silungele ukuza kwakho sokusondele kangaka. Phakama wena kusifundo sona lesi abaningi badonselwe ngakuwe. Sikhuleka sithembele egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga isifundo esimnandi kangaka, isifundo kubhuku likaJohane. Namhlanje sikusifundo 9. Isihloko sethu sithi sona Isisusa Sempilo. Sike sikhangele izihlobo zami sijulise imicabango ukuthi kanti vele impilo le isukela iyanga ngubani umnikazi wempilo, yindaba esingayo kulona leli viki. Sizwe impilo ngokugcwala kwayo, impilo ngokuphuphuma, lo ngasinikeza impilo engunaphakade ukuthi ngubani. Sizakucela lapha Mandlo usikhangelele uJohane ngo14 iverse ngo6. Verse 6. uJesu waphendula wathi, mina ngiyiyo indlela njalo ngiliqiniso lokuphila, ngakho ozayo kuBaba ngaphandle kwami. Kuyini izihlobo zami esikuzwayo lapha nxa siqathanisa isihloko sethu Isisusa Sempilo le ndinyana yokwaziwa ngekhanda? Kuyini esikufumanayo lapha, amaqiniso esiwatholayo ngokuthi uJesu ungubani, impilo vele isukela kubani? Sizakhangela kuba impilo ivela kuNkulunkulu. Ngoba ivesi eqedwe kubalwa uthi mina ngiyindlela, leqiniso lokuphila. Ngezindlela akutsho ukuthi akuphileki kimi engekho yena, ngoba nguye ukuphila. Akakuhambeki ngoba nxa ngihamba kumele ukuthi ngihambe endleleni. Indlela nxa ingekho angeke ngithi ngihambe endleleni. So ukuthi ngibe kwazi indlela kumele ukuthi ngihambe ngayo, kufanele ukuthi ngazi ngibe lokuphila okunguJesu. All right. So uJesu ngumthombo wempilo nxa ngikuzwa kahle. Yes. Manje ngekuzwisisileyo lapha ukuthi umuntu esehlukene loNkulunkulu ngenxa yesono. Ukubuyela komuntu kuNkulunkulu kumdali wakhe. Ubuyela ehamba ngoJesu. uJesu ebese siba lilada elisiqhumayo thina abantu abawileyo lobaba sezulwini. Inanzelela ukuthi yena engekho akula lapha esingakuthola khona ukuphila lokho kusilahlekeleyo. Ungananzelela impilo balaleli siyayifuna, abanye siyagqiza izinto ukuthi kungakhithi kokuyinto kwakho kuphefumula umuntu yesaba ukuthi impilo yami sinjani, silahlekile. Kodwa sithola namhlanje ukuthi hayi, impilo itholakala kuJesu onguye impilo yakho na futhi. Mfundisi Dube ukusincedise lapha kule palalela lisebenzisile lapha nxa isungula iverse uthi mina ngesilungu okuthiwa ngo I am. Akeni sincedisana ukuthi kutshona I am kanti vele ligama likabani, mina ngingu. Ngiqale nje ngikhulume ngalibalaleli ukuthi umuntu nxa esithi mina uzitsho ngesiqu sokuba nguye kwakhe. Yikuveza onguye okhulumayo. Kodwa nxa ususiye eBhayibheli futhi ukuthi ibalaleli lisetshenziswe kakhulu kusukela endulo. Sifunda ngeBhayibheli ukuthi onguye uNkulunkulu kakulomunye. uJesu lo nxa ethi nguye uthathela kanye kusukela kuqala kuboMose ngale esiyaveza eziveza ukuthi uza kuye eGibhite nje. Bangakubuza imibuzo uthi unguye nguye ngithumileyo. Ngenye indlela yena okhona
engekho akulanto ekhona uNkulunkulu Isisusa sempilo yonke so nguye owenze kube lo muntu lo mhlaba lezinto nguye onguye zonke izinto sivele ngaye hey nanzinda so lo onguye oba yinyama angithi vele wazalwa lapha samvezela waziveza yini angithi phela engumthombo wempilo wabuya uzosinikeza impilo le yayisiphunyukile yes kuleba leliqhunywa ngunozi lapha elinto ke limfikele ukuthi uthena abantu bayadinga izinto eziningi uzama ukuthi impilo bayibambe kunjalo ivesi le ilamabala amathathu kule indlela kule qiniso kule impilo right uJesu akutsho uthena lizadinga indlela zokuphila yimi lizawadinga amaqiniso liwazwe yimi lithi liphethe impilo yimi so konke sikufunayo kuJesu nxa ngidinga ukuthi ngingaphila njani ngingubani ngavela ngaphi ngiya kuJesu ngoba nguyindlela ungichazela konke ngidinga ukuthi ngempilweni yami siyabonga sihlobo esithandekayo kulona leli viki emhlabeni lapho wonke umuntu edinga impilo hamba kuma ICUs abantu badinga impilo ezibhedlela zonke kumabandla wonke lasezinyangeni abantu badinga impilo siza kuveza ukuthi impilo ifunyanwa kubani sihlobo esithandekayo siza kuveza futhi kuJohane kubhukulele isambulo sika Jesu ngokwakhe ukuthi kuyini nalapho esezile uJesu wazovezwa kumbe wavezakala abantu bamphika yiso isifundo sethu salona leli iviki ngesikhangele lapha mandlo uJohane ngu1 ivesi ngu1 ubale lo verse ngu4 sike sikhangele ukuthi kuye yikho kwakulempilo kwakuthinta lapho umfundisi ku memory text sikhuluma ngempilo leqiniso lendlela sike sikhangele indaba yempilo verse ngu1 lo verse 4 Johane ngu1 verse 1 ekuqaleni wayekhona ulizwi ulizwi wayeloNkulunkulu njalo ulizwi wayenguNkulunkulu verse 4 wakukhona ukuphila kuye lokho kuphila kwakuyikukhanya kwabantu right kule verse sivezela ukuthi impilo yayikuba yayikuya ngithi be indaba ihlibu icace ukuthi kuyena lo ulizwa ayikhona ekuqaleni andingwe yiko kwakulana awulempilo ungingeza lapho ngithandela phana uverse 4 uthi kuye kwakukhona impilo impilo yaba ikukhanya kwabantu yananzelela ukuthi ukukhanya kakunegotiate kumbe akuceli ubumnyama ukuthi busuke nxa sebufikile ubunyama buyaphaphatheka busuke now ngezinye indlela akutsho uNkulunkulu nxa kuyikuthi kuye kwakulempilo now antukatheni uyimpilo kuye kwakulempilo so ngezinye indlela thina ukuphila kwethu sisemnyameni ngenxa yesono kodwa ukufika kwakhe kwenza umumo wehluke ngoba ubunyama obungazi buhle buphaphatheke ukhulume ngokuthi impilo siyidinga endaweni ezitshiyeneyo umandlo wazathi ukuthi impande yomuntu ingawa laphana usebona ngani sokuchabala ngokutshela waqonqosela kwathiwa ungayilahli mhlawumbe uyilahla uyafa kodwa uJesu angafika konke lokhuyana uyakubona ukuthi akakuncedi ngalutho ngoba isathe sana sidalwe nguye ngoba senginazela ukuthi yena nxa ukuthi ukuphila kuvela kuye la kukhona okuncinyane nguphiweyo kulokuphila okuvela kulo so kungangcono inhliziyo ethola ukuphila kusource kusisusa kulokuyithola kokudalwe njengami yini ngichazele siyabonga kwenya la impilo enjani kuJesu yibolekiwe ngenjani impilo enjani kuJesu le yilesi idinga kwezinye injani sike sichaze impilo lesikhuluma ngayo uJesu kafani lathi isihlobo zami ezithandekayo ukuthi ngiyasuka ngiyezama ukuyidinga esibhedlela lenyangeni ukuthi yabe siphela simonyuka yena impilo iveli kuye kayicelisi kayidingi uyisisusa sempilo ukuze ukuthi usokulempilo nguye umthombo wakhona so mfundisi uthi into yonke ephilayo iphiliswa nguye kubona lo mhlaba njengoba ivesi lani tena kuye yonke impilo ikuye njalo zonke izinto zenziwa ngaye so akulanto engathi ikhona kungekho
iminyane iphiliswa nguye. Yeah. Ngokudaliweyo kwenziwe ukuthi nguye owakubumbayo. So ukuswelakala kukaJesu emuntwini kuchabalala yonke into. Awungeke kube lomhlabathi ongawugcina kuhle kungalamnikazi womhlabathi awudalayo. Ngingamazi mina. Futhi impilo yami emzimbeni ngeke iqhubeke ikhona ngingamala ngendlela ngithini balaleli wabukeli ukuthi uKristu nxa esiza ngaleli lizwe silifunda nxa ngisalokhu mamukela ngalimpilo izabe incipha ngize ngicine ngingaselayo impilo le emhlabeni lempilo ezayo ngoba impilo ekhulunywa laphana impilo elusindiso isinika impilo emzimbeni igazi lihamba kuhle siphinde sibe lempilo yokuzidlula kulomhlaba sesindiswa ngoJesu nayisesiza. Siyabonga. Ukungezelela khonapho lapho umfundisi akhuluma khona ukuthi thina maforo kwasekuqaleni sesonile sokufanele sife. Ukufa kwakuyisabelo sethu ngoba sonile. Bese sithola ukuthi uJesu lo ebesesiza lempilo esinika usindiso lwakhe lempilo engapheliyo thina ebisisilahlekile ngokubona kwethu. Ngithanda umlobi uthi kuKristu kumbe kuKristu impilo etholakalayo ayibolekwanga, ayikhandwanga, ayizame ilungisiswe imodify ngesilungu kodwa itholakala isesimeni esiyiso esithi original. So ngezinye indlela uNkulunkulu nxa esinxusela ukuthi uyikuphila impilo akhuluma ngayo impilo engapheliyo engunaphakade eyasilahlekela ngokungena kwesono yiyo afuna ukuthi asibuyisele kiyo sithole ngokugcwala uthi ize iphuphume. Beautiful. Yes, uJohane ngo10 iverse ngo10 kusibalele u129 uJohane verse 29. Ngelanga elilandelayo uJohane wabona uJesu esiza kuye wathi khangela nansi imvana kaNkulunkulu esusa isono somhlaba. Yes. U3:16 simjayele lwana asikhangele uJohane ngo6 iverse ngo40. uJohane ngo3:16 uyathi uthi walithanda ilizwe kangaka wasenikela indodana yakhe. Uze lo nalo kholwa kuyangenza njani bakithi angabhubhi. uJohane ngo6 iverse ngo40. Verse 40. Ngokuba intando kaBaba iyikuthi bonke abakhangela endodaneni bakholwe kuyo bazakuba lokuphila okungapheliyo njalo ngizabavusa ngosuku lokugcina. Khangela uJohane ngo12 verse ngo27. uJohn 10 verse 10 useke wamthinta ungwenya lapho uthi ngizile ukuba babe nempilo impilo ngani nokugcwala kwakhe. Kuma verse la eqeda ukubala ngifuna siphendule umbuzo ukuthi kanti uJesu ayekulandile emhlabeni kuyini wayelanda ukuzokwenzani sincedisana. Yes, 12:27. Verse 27. Khathesi inhliziyo yami ikhathazekile. Kambe ngingatsho na ngithi baba ngihlangula singakangifikeli leso sikhathi. Hathi kwakungenxa yalesi isizathu ukuze ngingene kulesi sikhathi. Right. So kuma verse la esiwabalileyo zihlobo zami kuyini esikutholayo injongo kaJesu yokuze emhlabeni yayini yokwenza. Ukwakhuluma unozi lapho wathena umhlaba lo wawele esonweni. Thina saphuma phakathi kwempilo ngenxa yesono. uJesu no impilo walandela ukuthi ngizile ukuthi babe lempilo eqhubekayo ephuphumayo. So uJesu wayelande ukuzobuyisela impilo esingalayo. Lakade sikasilayo yikho ubona siguga, sisifa, sigula, kusenza zonke izinto ezemhlabeni bangalothi impilo yaphuma. Kodwa kuba khona kukaJesu sisemhlabeni wona lo mubi kangaka iba khona impilo. Impilo yenyameni esilayo lempilo yosindiso ezakubuya. So uJesu weza ukusinika impilo esingalayo. Sibusekile ke balaleli babukeli uma singamamukela uJesu simkholwe ngoba impilo esithi kasilayo iba khona silo Jesu. Lanxa ngigula ngilethemba ngoba uJesu walala wavuka wangithembisa impilo. Omnye lobayo uthi sonke kanje silunyiwe inyoka kunjani njengenyoka yethusi yaphakanyiswa enhlane angithi phela kuba njalo indoda nomuntu yenzani iphakanyiswa singancedisana sichaselane okwakusenzakala enhlane impilo yayitholakala nga ekwenzenini sikuqathanise la kuJesu la kuthiwa inyoka yethusi yayiphakanyiswa angithi abantu sebelunyiwe owayesinda wayesenza. Sizakhumbula ukuthi uIsrael esehlamukile uNkulunkulu waletha izinyoka zabaluma. Now abese sithi kuMose thatha inyoka yethusi uyiphanyeke emthini laphana ozakhangela kiyo uzaphila. So inyoka yona ngokwayo
yayingelani kodwa uNkulunkulu ayekudinga ukukholwa ukuthi kumele ukuthi nxa bekholwa ukuthi inyoka liyana engake yamluma engelani ngoba imineral kumbe umbiwayo phansi angakhangela uzasila enyokeni ephilayo emlumileyo kwakuthatha ukukholwa abanye bafa right kodwa babelothando babethatha izihlobo zabo bazinyemukise bazikhangelise khona phana ngoba ukukholwa ngoba asikaze simbone uJesu right so kumele ukuthi simthathe ngokukholwa nxa isithi uzile weza ukuthi azosinika impilo yasilahlekelayo kasikuzwisisi ukuthi ukwenza njani kodwa esukukholwayo nxa sikholwa ukuthi ulamandla ukuthi akwenze ngoba enguNkulunkulu so uNkulunkulu udinga ukukholwa uzongikhumbuza ingoma le ingwenyana nethanda ukuhlabelela ukuthi kulempilo ekubhekene angithi phela just to look at the look ukukholwa singakholwa impilo yafumaniseka ngumcabango lo ukuthi kwenziwa inyoka engathi mina engalampilo efileyo right ibisilenga laphana ethusi balunya zinyoka eziphilayo uNkulunkulu ngiyolempilo uthi yena ilizwi lami leliphilayo linakhangela inyoka lana efileyo ngoba ibunjwe yimi enteka ibunjwe so ilizwi lami lingathi khangela ukhangele uyaphila so impilo nguJesu ngelizwi lakalikhulumayo so kwabaphilisayo ngabakholwayo bakhangela bancediswa bavuma ukuncediswa bashiba bakhangela kodwa baphisayo bafa uthi ngilunye ngefileyo angikhangele efileyo wahle wafa ngoba wali ukukhangela kumpilo so balela wabukeli ilizwi likaNkulunkulu eliza kithi lithi kuKristu kuyakhangelwa ngokukholwa nxa sibheke kuye ikhona impilo lengasiphathi kokuhlupheka kakhulu ekubhekeni manje mina ngiyathathekiswa indaba leyo ukuthi uNkulunkulu usebenzisa izinto ezidelelekayo uyazi nxa kungathwa khangela uyabona ngana kuphelelanga kodwa sikutholayo ukuthi kuphelele ukuthi sikhangele kuJesu akudingi ukuze sithwale nzima nje yabona esintweni abantu bayakucaba uphuma igazi ukuzusila fa umuthi bathi ngokukhangela kuphela sikholwa kuJesu siyasindiseka asikholweni izinto bezithandekayo empilweni kaJesu nxa sikhangela impilo kaJesu kuyini esikufundayo ngesimilo sika baba asikhangela nje impilo kaJesu kungakhona esikufundayo uThomas ngeliyelanga uthi kuJesu sitshengisa ubaba uJesu uthi kambe Thomas sengibe layo isikhathi eside kangaka lokho ungangazi khona kwakusitshona uthi osebone mina usebone bani usebone ubaba so ngezindlela sibona isimilo sikaNkulunkulu kuKristu ngani ivese sibaleka senithi eqaleni wayekhona ulizwi wayeloNkulunkulu ulizwi wayenguNkulunkulu akukho kudaliweyo okungadalwanga ngaye ngezindlela ke sibona umdali akuvumi ukuthi uJesu ahlukane isimilo sakhe loNkulunkulu bona bebumba isiqu sobuNkulunkulu hey madoda siyabonga kuvele lelizwini kuKorinte phana ukuthi uJesu wayeloThixo bekuyisa umhlaba so okwenziwa nguJesu yikho okwenziwa nguNkulunkulu so impilo kaKristu ububelo bakhe lothando lwakhe lozwelo yikho kuNkulunkulu so uJesu uzoveza uNkulunkulu ayikho khona nxa simbona uJesu sibona uNkulunkulu beautiful mandlo ngicela sibalele lapha sijudisele indaba uJohane ngo6 ukhangele uverse ngo66 to 68 sike sikhangele esinye isigaba lapha khangela u66 to 68 66 Kusukela kuleso sikhathi abafundi bakhe abanengi bamdela ababesamlandela lina kalifuni ukuchiyana uJesu ebuza abalichumi lambili uSimon Petro waphendula wathi Nkosi siza kuya kubani na wena ulamazwi okuphila okungapheliyo amazwi la kaPetro la ake siyasijulise incabango sizwa amaqiniso aphuma kuphi atshoni uthini uPetro kuJesu wayekuzwisisa vele ayikutsho yini lokho nxa sikhuluma ngempilo engunaphakade mfuna mina ngibona uPetro uyambona uJesu ekhathazekile ngabantu abaqali bengani bangabalandeli bangani bayazisa uJesu uthumo lwakhe la kulandileyo kodwa iBhayibheli ngapheluzana lesingaba uthiwa bamonyuka babuyele emuva ngoba ababekukhangelele abasakubonanga
anti umuntu njengathi sifuna into ezibambekayo khumbula babeqeda ukufida i-5,000 bethi besuthi so sebefuna ukuthi ingcanci iqhubeke ikhona so uJesu sambona linake lani eliphansi kwami lapha elingabafundi bami liyaqhubeka yini lingilalela lihamba lami uPetro ke lanxa lamawala akasebenza la wathi mina ngiyabona Jesu nxa singasuka kuwe lempilo esithi silayo kayikho amazwi kaPetro athi ukuthi umuntu osuka kuJesu usesiye eminyameni sesiye kufeni so ungavela uphume kuJesu ungakafi ngokufa ngokungcwatshwa ufile ekuphileni okwazini uyimpilo nguJesu Kristu ulindele futhi ukufa okungcwatshwa komzimba wonalo so impilo ekhulunywa nguPetro lapha ayisimpilo kuphela eyomzimba lo ekuphefumula impilo enaphakade siyayithola nxa uJesu ebuye kwesibili so kuqakathekile balelo wabukela ukuthi sikwazi ukuthi ukuphila ungala Jesu indlela yokuye kufeni kodwa ukuphila loJesu ikuphila lanxa siphakathi kwezinhlupheko nxa singekho kuJesu asisibantu aselampilo angithi ufana lokuthi inhlanzi iyaphila yaphefumula kodwa akuphileki kiyo ngaphandle kwamanzi right so ungayikhipha emanzini usuyibulele lathi ungasikhipha kuJesu sifile ngoba impilo ngunaphakade asiselayo right amabala wona la athi impilo engunaphakade kuJohane atholakala kuzigaba ezingaba ngo17 elokho ephinda ekhuluma efithizela indaba yempilo engunaphakade ke sikhangele lapha Mandlo 3:15 lo 16 uJohane ngo3 ivesi ngo15 lo 16 amavesi esiwajwayeleyo lawo verse 15 ukuze ukuthi lo okholwayo kuye abe lokuphila okungapheliyo uNkulunkulu walithanda ilizwe waze wanikela indodana yakhe iyo yodwa ukuze kuthi loba ngubani okholwa kuyo angabhubhi kodwa abe lokuphila okungapheliyo yes kulama verse ambalwa asayikwabala wonke ungambalela uJohane ngo5 verse ngo24 silo Johane ngo640 sesike sambala lo 47 lo Johane ngo831 singakhanyela ababukeli labalaleli lama verse bese siphendula lumbuzo engifuna engiloyisa ukuthi sike sikuzwisise ukuthi kuJesu sifumana njani impilo engunaphakade ungasibalela le verse sizame ukuphendula lumbuzo Johane 5 verse 24 yes Ngiqinisile ngithi lo owezwayo amazwi ami amkhole lo ongithumileyo ulokuphila okungapheliyo njalo kazukulahlwa usechaphile wasuka ekufeni waya ekuphileni sisindiswa njani iBhayibheli licacile lapha balaleli ababukeli lathi sila ithi lo okholwayo ngokukholwa impilo kuJesu asiyithole ngokugidiswa awubhadali awuqhiziswa gakulamile lingwana omele uyenze uvuke ubusuku wenzeni hayi ilizwi kathesi esilifunda kathesi kunje ongilaleleyo kumabona kude lo ngizwayo uThixo uthi yena ungakholwa elizwini lami leli ususukile eminyameni ekufeni usungene ekuphileni so impilo kuJesu ithola ngokukholwa ukuthi leli lizwi liyangiguqula livela kuNkulunkulu oyimpilo lami ngizayithola ngangikholwa ilizwi livela lapho kulokuphila khona ngokukholwa kuphela manje ukukholwa khona lokho umfundisi akhuluma ngakho kuza kuyisiphiwo esisithola kuNkulunkulu sinanzelela ukuthi nxa sikholwa asiyethuki maforo ukuthi uthe sizalahlekelwa impilo hayi ngalokho esikuzwileyo bese sithatha izinqumo zokuthi hayi lokhu siyakukholwa njengabafundi bakaJesu bekhangele konke okwakuveziwe ukuthi uJesu nguMesaya bamamukela ngokukholwa bekhetha consciously ngazi ukuthi ngesindebele singakufaka kanjani yes njalo okunye okwelama khona lapho ukuthi sikhethe ukunikela ubuyithi bethu kuye now ngase sikunikele bese sivuma lapho sivuma ukuthi thina siwele emgodini esingeke sazikhipha kiwo njalo uJesu nguye yedwa ngoJesu singakhitshwa phakathi kwanomgodi esithi repentance so singananzelela ukuthi thina asingeke sizincede njalo isandla esingasinceda kuphela ngesikaNkulunkulu sizananzelela ukuthi ke bese sivuma ukuthi lapho esone khona kuligazi kuphela
elika Jesu elingasihlambulula bese sisamukeleka phambi kwaNkulunkulu. Kulula ke ukuthi uNkulunkulu asebenze kithi nxa sesisesimene esinjalo. Siyabonga ngiyabonga indlela elikubeka ngayo. Isithembiso lesi sempilo engunaphakade sisinceda njani indlela esiphila ngayo? Nxa sihamba lapha bafowethu ukhono lempilo engunaphakade lonyela impilo asifanani angithi vele. Yes, so kusisiza njani umuntu benefit bana ayitholayo ekube nempilo engunaphakade kulona lelizwe phansi sisangapha kwelanga? Kuyasisiza kakhulu babukeli nabalaleli nabafowethu esilapha lodadewethu. Emhlabeni esikuwo kulezinto eziningi ezethusa abantu. Uzenza ukuthi kuhlaliseka kungabi khona ebantwini. Kusebantwini, kusemulini, kusebandleni, kusemhlabeni. Kuvele kulezinto ezisiphaza izimpi, imikhuhlane, lento zemimoya nje uzothola kuvuka into ziwile ezinde ukuthi kuyethusa. But nxa ngikuKristu ngikholwa elizwini lakhe kungenza ngikwazi ukuthi konke okungenzakala ngivikelekile ngoba lo wanqoba. Ngoba uthena kuMateyu 28:18 amandla wonke anikwe kimi. So nxa ngikuJesu ngilamandla ayidalameda anqoba noma kuyini. Kunginceda ukuthi angethuki okungilandayo ngithi uJesu khona ngihamba ngesibindi. Okwesibili kunginceda ukwazi ukuthi ngingaze ngilale ikusasa ikhona ngoba uthe evuka lapha na kuvesi ngu-19:20 uMateyu 28 uthi ngakho hambani ngilani umhlaba uziye phela uMateyu 28. So kuqakathekile ukuthi ngikwazi ukuthi nxa ngiloKristu kuyangisiza. Okunye ngufunda lapha ukuthi kuthiwa umhlaba esikuwo uthembisa abantu into kulabo zephilosophy labo science izinto ezokufunda abantu babona ngani impilo yenziwa ngezinye indlela but ukukholela izwi likaNkulunkulu kungenza kwazi ukuthi yonke into efundiswayo ayinqobi ilizwi kaMlimi ngiphila ngoJesu kakhulu. Okunye futhi ungananzelela impilo yasihlukumeza. Right. Ukuthi aluba singelathemba singela kukholwa ingqondo yethu iyatshona igagadlele kokusihluphayo igagadlele ikhangele lokuthi kuyino sokuzakuza. Kodwa ngathi silokukholwa impilo yethu siyabe siphila sihlukumezeka kodwa imkhumbulo yethu ingaphezulu kokuhlukumezwa ngoba ikhangelele impilo engcono kulale esiphakathi kwayo. Kakhulu. uJohane ngo-1 ivesi ngo-12 lo 13 manje sike sikhangele impilo entsha lokukholwa. Ikanti kulabo bonke abamamukelayo kulabo abakholwayo ebizweni lakhe wabapha ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu, abantwana abangazalwanga ngendlela yemvelo kumbe ngokuzikhethela komuntu loba ngokuthanda kwendoda kodwa abazelwe ngokukaNkulunkulu. Manyathelo bana esiwalethelwayo laphana ukuthi umuntu uba ngumKristu ngayiphi indlela? Ngamanyathelo amabili acaceke leli ivesi silibale. Okwakuqala kuthiwa uba ngumKristu ngokwamukela ilizwi likaJesu lisiza kimi lisakuwe. Xa ngilamukela sengingene kunyathelo lokuqala ngalamukela bese ngilikholwa. Ngamukele ngakholwa yena lo sengimamukele senginika amandla okwenelisa ukuthi ngithiwe yindodana bendodakazi yakhe. So nxa ngingamukelanga amandla kaphumi kuye siza kimi ngoba ukwamukela ikukholwa ukuthi into le iyasebenza le. Liyabona abantu besintwini umuntu uyakhothi ngachela igwayi phansi indlela iyavuleka nyahamba. Ukulithela nje phansi liyabe lingachoni uyalichiya likhona apho kodwa ukuthi ulithele phansi uyakhothi indlela isivulekile. Manje silelizwi elisiqiniselo leli elikaKristu owafa wavuka esibacela igwayi phansi abaningi abavukanga futhi ngongathi abaningi abavukanga bonke but uJesu lo owelizwi kuphela wavuka wabonakala wahamba. So sikholwa nxa uthina wanqoba ithuna lathi sanqoba. So ngenye indlela ukukholwa kuJesu kunginika amandla avela kuThixo ukuthi ngenelisa ukuphila isiKristu lokuhlala ngingesabi ngikhangela kusasa ukuthi yebo ngizahlukuluzeka kodwa ngiyakwazi indima iyaphetha ukuthi ngisindiswe kwelinye ilanga. Beautiful. Yes. Ngezindlela nxa ngilandela kutsho umfundisi kule ngxenye yobuntu
kulengxenye yobunkulunkulu ebumba ubuKristu. Ukukhona engikwenzayo mina njengomuntu, inyathelo lokuqala engilithathayo, izulu lingamkele uba umoya engcwele abe sengena ngaphakathi athungamele lawula impilo. Nxa esekwenzile lokhuyana sekuphileka, sengibizwa kuthiwe ngumKristu. Ngani? Ngoba impilo esengiyiphila, le zinto sengizenza kakuseyimi, kodwa sokungulo ngaphakathi olawulayo impilo osengiqondisa, ngoba uthe uyindlela. Indlela sengitshengiswa nguye, uliqiniso, iqiniso sengilithunganyelelwa nguye. Okay, so kuza ngoku usiyezwa ilizwi bese siliphila. Yebo Mandlo, nginanzelela ukuthi umoya engcwele udlala indima enkulu khonapho ekusindisweni kwethu. Nguye osenza sinanzelele, ukanti futhi ebesezathi nxa esephakathi kwethu ebesedala izimilo ezifanana lezi kaJesu Kristu. So sithola ukuthi lapha nxa sesizwile kakupheleli khonapho, sizwile kuphela kwenele ukuthi sizwile ukukholwa kube sokuzalwa ngokuthi sizwile. Nginanzelela ukuthi kwezi izikhathi siyasifuna izinto ezibambekayo, ukuzwa khona lokho sibe sesithatha uNkulunkulu ngokwezwi lakhe, siyasindiseka. Hey madoda, so yimpilo entsha angithi phela sesiqhubeka. Khanyela uRoma ngo8 ivesi ngo16 sifithizeli kakhulu amazona la owalethayo Mandlo ukuthi umoya engcwele nguyosebenzayo kakhulu. Nxa evula khona anti sengamukele ngakholwa. Ngesilungu bathi also act in faith or in belief. Iyenza lawo ukutshengisa ukuthi into lo oyikholiwe usuyiphila, wenze lokho okutshiwo lilizwi. Ukuthi ngithi ngiyakholwa ngiqhubeke ngiphambana lelizwi kuyabe kungasebenzi. So kumele ngiyenze izenzo zami ziveze ukuthi engikukholwayo yikho lokho engikwenzayo, then umoya engcwele usinika amandla ukuthi ngikuphile khonokho. Wona lama zakafithizelwa ngungwenya kwesikhathi siyazihlalela sithi kumele kwenziwe uNkulunkulu konke kule ngxenye lathi esimele siyenze sixwaye kuba anti ujobela wayixwaye kube ukubalekele. Bali 16 manje verse 16. Umoya uqobo uyafakaza lo moya wethu ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu. Yes, kuyini esikufundayo kuyona livesi ngosindiso? Umoya engcwele sifithizela ingxenye edlalwa enzwa. Umoya engcwele uyangitshela ukuthi lokho kwenzayo kakulunganga. Akacini khonapho abese sithi ukuthi ulungisa indaba nangani umsindisi uyalenga emthini. So ngezindlela ngathi yi-relay, umoya engcwele uyangitshela ukuthi hayi lapha sokurongo la, nantu ugodo hamba laphana kuJesu. uJesu ke ngokukholwa sengihlanjululwa izono zami. Yes, ukholo vele lweBhayibhelini lweme kumoya wengcwele, sithunganyelwa ngumoya wengcwele. Sije sikutsho lokho asisebenzisi moya wengcwele, nguye osebenzisa, nguye osithungamelayo, olawulayo izenzakalo zempilo. Umoya wengcwele wasebenza, umoya wengcwele uNkulunkulu phela. Uthi ngathi ngaka ngeke uthi ngifuna usebenza ubabonza. Usebenza ngathi ukuthi baba namhla mina ngabe ngidlezi ngicela ukuzothuma. Umoya wengcwele yiwo oza kithi uzosebenzisa thina. So nxa imfundiso siyijayele ukuthi umoya siyawusebenzisa hayi liphutha, okwenza sifunde kanje ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusibutha sonke ukuthi nxa sikholwa ilizwi lakhe umoya engcwele uzabuya ngesiqu sikamoya engcwele abe sesebenza ngokukholwa esikuthetheyo kube sokuphumelela ukuba ngamaKristu akholwa ngumoya engcwele siphelela ngesimilo sikaJesu Kristu. Hey madoda, so asiqapheleni izihlobo ezithandekayo silawulwe umoya oyingcwele. Now sike sikhangele indaba leyi kuJohane ngo1 ufanayo laphana. Mandlo sikhangelele uvesi ngo5 do 10 do 11. Verse 5. Ukukhanya kukhanya emnyameni kodwa umnyama awukuzwisisi. Verse 10. Wayesemhlabeni kodwa lanxa umhlaba wenziwa ngaye umhlaba kawumazanga. Then verse 11. Verse 11. Weza kulokhu okwakungokwakhe kodwa okwakhe kakumamkelanga. Kuphike kanjani ukukhanya kuzile emnyameni? Kuyavuma yini natural ukuthi isibane sona lesi ngoba bathi bona ukukhanya lo munyama vela kuphikisana. Ukukhanya kungafika ubunyama buyabaleka. Kodwa lapha kuthiwa kweza ukukhanya kodwa ubunyama
abusukanga angithi phela weza kwabayibo kodwa abayibo banjani bakithi ake simkhangele lo onguye esezile abayibo bayamphika sike sichasise lindaba ukumelana kumbe ukuphika umthombo wempilo ayisikho esikwenzayo yini kulezi insuku senza njalo ngoba uyikukhanya aluba ukwenza kwethu kuphambana lalokho okukhangelelwe ukuthi ukukhanya kukwenze simphikile ngoba anti uyaletha iqiniso angangena ngaphakathi uyakhanyisa ukhanyisa njani wenza ukuthi indlela ebengihamba ngayo itshintshe right kumele ukuthi kubonakala ukuthi sokulokukhanya ngoba lapho uchila ukuthi nxa ukukhanya kufika ubumnyama buyavalelisa now kodwa mina kule ndlela iBhayibheli lithi izindlela zobumnyama indlela zomnyama ngeziphambene lendlela zikaNkulunkulu so ngezi indlela ngingabonakala mina lokhu ngiphila ngokwendlela yobumnyama ukukhanya kufikile kodwa ukukhanya kangikwamkelanga ngoba lokhu ngiphila mina ngokweyami indlela lokhu ngitshontsha lokhu ngisenza konke okubi kodwa mina senginjani sengisekukhanyeni ukukhanya ukuthi kumele ukuthi ngiphile ngendlela ethile ehlambulukileyo yes manje ukungezelela khona lapho sinanzelela ukuthi ukukhanya siyakwala ngokungamukeli ilizwi likaNkulunkulu ilizwi likaNkulunkulu ngezinye izikhathi siyalithandabuza bese sifaka lemicabango yethu ukuthi ku right yini khona lokho kuyavuma yini sicabangisise ngelizwi likaNkulunkulu bese sisuka sesikhetha ukuthi ukukhanya sokusicacele thina sikusole sithole amaphutha entweni ezikhulunywe uNkulunkulu so thina siyafuna kukwane engqondweni zethu emakhandetho nalamancane kuyavuma yini vele yazi indawo zokukholwa kuyavuleka yini highway kulwandle lubomvu amanzi ayaphuma yini edwaleni ukuhlabelela 7 days kuyayidiliza yini imiduli yayibona vela akukwani la kodwa thina sasifuna kunjani bakithi kukwane emakhandetho okwenza vele bamphika uJesu endulo kuyini mfundisi wami ngizathi semphendula umbuzo wakho ngifuna ukuthi ngithi ade ukukhuluma kuyaphike kuJesu ngenxa yemfundiso egcine ezelwe inkolo kade silayo kodwa ke sibonga ukuthi kuthiwe khona okholwayo right umoya engcwele uyamnika amandla ukuthi enelise ukuthi asindiseke so okwenza baphika uJesu izolo yikuthi bafuna ukukholwa imfundiso zomhlaba lokubuza yonke into ukuthi ngifuna impendulo kanti into zikaNkulunkulu ngezokukholwa kunjani itshelo ukukhulumile ukuthi kodwa kabachaphelwandle kwangani kuthiwa yibula kodwa basukuma bangena lwavuleka so okwenza uJesu aphikwe namhlanje yikuqhubeka sibuza imibuzo yonke into endabeni zokukhonza uJesu kufuna ukukholwa ngoba cabanga ukuthi apana abagulayo wafika wathi uyakholwa yini right kaza ngathi sukumugide wathi yenya kholwa wathi sukumuhambi so indaba zosindiso zifuna ukuthatha uNkulunkulu elizwini lakalikhulumayo uNkulunkulu angathi ngithe mina okholwa kimi usesilile asikwamukeleni khonokho so uJesu uphikwa ukuthi ukukhanya nguJesu nxa ilizwi lizakithi siphika ukukhanya singena emnyameni ungonye kwakhuluma ngaqhubeka ngiphila impilo ngingakaphenduki efana nayo semphendukile yikuphika uJesu ngoba ngingamamukela so kumele ngiyekele lokho lokubade ngikwenza umoya engcwele engisiza ngiphila impilo elungileyo balelo wabukeli isicela ukucela ukuthi asikhulekeleni ukungaphika uJesu ngezenzo ungasalo sechurch ukhonza kwezizwe zimphika kodwa sidinga ukuthi simamukele uJesu ngezenzo nangokukhuluma ukuze amazwi lesezokuhambelana yes okunye okungithintileyo umlobi uthi ukuphika kwethu uJesu kufana lo muntu olamehla abuhlungu right bese kuthiwa akhangela ilanga madoda kubuhlungu lenza kube buhlungu kakhulu uthi ngaleyo ndlela ngoba ilizwi lihlaba kokube ngikwenzayo bese kusiba buhlungu bese ukuthi mina ngiguquke sengiflathela ukukhanya ngoba ngithi bungilethela ubuhlungu kakhulu so indaba zokukholwa mandlo simele sithathe uJesu ngokwelizwi lakhe
into yakuqala eyingozi abantu abayiphikayo lilizwi likaNkuluNkulu. Asilamukeleni ilizwi likaNkuluNkulu. Ile lizasikhomba lisitshengise indlela esimele siphile ngayo. Yike buzumbuzo lapha kuLuka ngo-18 verse 8. Right. Nxa into yomuntu isiza iza kuthola yini ukukholwa emhlabeni. Ngoba uzasindisa ukukholwa. Asoze sisindiswe ngento zonke esizibona sizenze, but singakholelwa izinto kaThixo. Kuyasenza siliphile. So umbuzo uthi nxa uJesu esiza ukhangela ukukholwa kwethu ukuthi kuyabe lokho kukhona yini. Inkuthazo esinikwa nguThixo namhlanje balaleli wabukela ukuthi asifundeni ukukholwa lokho okubhaliweyo. Sikwenze ekugcineni isiza indoda yomuntu iza kuthola sinakho ukukholwa kuyasivulela amasango ezulu. Ngoba wazi kuyirosi ekhaya ezulu esithi irosi eka uHebrews 11. Uzakuthi kuthiwa ngokukholwa Abraham, ngokukholwa uSara, ngokukholwa uRahabi, bonke basindiswa ngokukholwa. Kakube yimfumba yethu kube isifiso sethu sokukholwa sizaba ngabanqobi ngoJesu. Siyabonga. Mandlo sikhangele indaba ekuNumbers la. Sike sikhangele sifunde ezinye izifundo esizitholayo la. Singakhangela amanani ngo-13 ivesi ngo-23 siya ku-33 esizakwenza sizakhangela sukela kuvesi ngo-26 siye ku-33 sike sifunde ukuthile nampa bangenile lezinhloli ezi-12 anti bathunyiwe ukuthi anekele khangela leli lizwe ukuthi limi kanjani bayaphenduka sebelombiko abalawo khangela from uvesi ngo-26. Babuyela kuMose lo-Aaron la kuso sonke isizwe sako-Israyeli eKhadeshi enkangala yasePharani. Babikela uMose lo-Aaron kanye labo bonke abako-Israyeli njalo batshengisa lezithelo zakulelo lizwe. Balandisela uMose bathi, sihambile elizweni lelo obukade usithume kulo. Ngempela ligeleza uchago loluju. Nanzi izithelo zalo. Kodwa abantu abahlala khona balamandla kanti lamadolobho akhona makhulu njalo avikelwe. Size sabona lezi zizukulwane zika-Anaki khonale. Ama-Amaleki ahlala eNegebi, amaHithi, lamaJebusi, lama-Amori bahlala elizweni. Lezi ntaba amaKhenani wona ahlala eduze lolwandle esekele umfula uJordan. Emva kwalokhu uKhalebu wathulisa abantu phambi kukaMose wasesithi, kufanele ukuthi sihambe siyethatha ilizwe leli libe ngelethu ngoba singakwenza sibili. Kodwa amadodana lawo ayihambelayo athi singeke sibahlasele abantu labo, balamandla kulathi. Basebetshela abantu bako-Israyeli umbiko omubi ngelizwe abalihlolileyo bathi ilizwe esilihlolileyo liyabagebhela labantu abahlala kulo. Bonke abantu esibabone khonale yiziqhwaga. Sibone khona amaNefilimu isizukulwane sika-Anaki esivela kumaNefilimu emehlweni ethu besinjengentothoviyane phambi kwabo lasemehlweni abo besinjalo. Mahluko bani kumbiko yamadoda la abanguthenda laba babili esingakufunda ikakhulu indaba zokukholwa ukuphika umthombo wempilo. Singananzelela abalithumi laba bahle batshengisa ukulahlekelwa yikukholwa. Ngoba bakhangela ubukhulu babantu bakhohlwe udabuka kolwandle olubomvu. Bakhangela ubukhulu babantu bakhohlwe imana abalokhu beyidla abangakwazi lokuthi ivela ngaphi. Now ngithathekiswe ngomunye umcijo othi umhlaba wakhona udla abantu abahlala kiwo kodwa bona baphenduke bephila. Ngezindlela ababekukhuluma babeziphambanisa bona ngoba baziphikisa bakhuluma ulutho baziphikisa kwatshengisa ukusolo khona. Kodwa ngithanda uKhalebu uthi sibabonile abantu abakhulu kodwa lo esihamba laye mkhulu kulabo ngoba phela into nguye abadalayo. So ngezindlela babukela abalaleli kulezi zinto eziningi uSathane sezilethe empilweni zethu alethe ukugula emulini. Sibone ngani uNkulunkulu uza abantu sithi lokhu sokufuna abantu. Kufuna abantu njani?
bona labo bengabadaliweyo ngezindlela kusitshengisa ukwehluleka kumbe ukulahlekelwa ukukholwa kuNkulunkulu. Right. Ukungezelela kuba bungwenya khona phana sinanzelela ukuthi singakhangela izinto ngendlela eziyo yona kwezinye izikhathi zizasethusa. Kodwa singakhangela kuJesu onguye omkhulu kulalezi izinto asilahlekelwa ngumbono. Ungakhangela lapha abana bahle babona abantu labana bakhohlwa ngoNkulunkulu omkhulu kulabantu bona laba ababesaba kangaka. So lathi empilweni ukukholwa kuqhakathekile lanxa izinto ngelihlo lakho ungabona ngathi kazivumi. Kuyavuma ngoba kuNkulunkulu akulo kwehlulayo. Lethe ukubeke kwacaca mandlovela ukuthi lathi sikwapply kanjani kuze singaweli ezilingweni ezifanayo. Asingakhangela izinto ngendlela esibona ngazo. Ugcina usuzibona njengentethe. Bona yani vele ratio yakho ayivumi ukuthi umuntu abenganani nxa usunje entotozi yakhe. Mina ntatekisa ukuthi iqiniso liyanqoba isikhathi sonke. Kunjani? Abayilishumi balombiko omubi, babhitsho njalo. Ababili balombiko oqondileyo, kodwa yibo abaphumelelayo. Yes. Kuliqiniso ukuthi babona abantwana ba-anarchy. Ungafunda ngabo babele minengu isithupha namazwana. Nxa ubakhangelisa iziqhwaga sibe. Kunjani? Kodwa phela otheka kuyekhangelwa ngowadala iziqhwaga zakhona. Right. uNkulunkulu iziqhwaga seziqhwaga. Asifundeni ukuthi njengokutsho kwabungwenya inhlupho esihlangana lazo silesiqhwaga seziqhwaga. Singesabi bangaba abantwana ba-anarchy, kungaba yikufelwa, ngoba yikugula, kungaba yizinswelo, ikukhathazeka kwengqondo ungakhohlwa ukuthi ongidale umkhulu ukudlula lezo zinto ezinhluphayo. So laba baswela ukukholwa. Indaba esingayo la yikukholwa ukuthi osithumile ukuthi sesiyathatha ilizwe uNkulunkulu wadalela ilizwe. So singesabi ukuthi kuyiwezulwini bathandekayo. Singesabi amaKristu. uSathane amadimoni liqiniso kulamadlozi okuyizinto ezathi zawaya liqiniso. Yes. Kodwa konke khonokho sikunqoba ngoJesu. Indingeko ekhona yikukholwa elizwini esilinikiweyo ngoJesu singanqoba. Yes. Kungasiphunyuka khona lokho siyakulahla. Siyakulahla. Khangela uJohane ngo3 verse ngo18 usiya esayikhangela khonapho kulokunye ufike emqondo nami ukuthi khangela iratio yakhona abangazange bakholwe ukuthi bangaki. Yes. Labakholwa bangangezindlela kusitshengisa ukuthi iqiniso kalidingi ukuthi bebe banengi abantu ukuthi libe liqiniso. Iqiniso limi linjalo asilamukeleni singaqale sikhangela ukuthi lisekele ngabantu abangaki. Yes, siyabonga. Kungabi logical. Into zezimuntu hayi akula logic, majority hayi kungabi njalo. Sike sikhangele indawo yokuJohn ngo3 verse ngo18. Verse 18. Loba ngubani okholwa kuyo kalahlwa, kodwa ongakholwayo uvele uselahliwe ngokuba kakholwanga ebizweni lendodana eyiyo yodwa kaNkulunkulu. Verse 36. Verse 36. Loba ngubani obeke ithemba lakhe endodaneni ulokuphila okungapheliyo, kodwa loba ngubani oyilahlayo indodana ngazukuyibona leyo mpilo ngokuba ulaka lukaNkulunkulu soluphezu kwakhe. Sibekelwe lapha ngwenya indaba yempilo. Abantu bayiphika impilo. Mfundisi Ndebele. Akuyikuhlala kunjalo. Kulokulahlwa. Ngoba uphikile. Kanti kunjalo mandlo. Yeah. Sizathubani abantu bebuya ekwahlulelweni. Babenzeni abantu. Sizananzelela ukuthi esikhathini esiningi kulabantu uzobethi hayi bali iBhayibheli ngokwalo ngoba baqala bathi iBhayibheli ngelabelungu. Labe yangabelungu so asike sikhola into zabelungu. Bengakamali uNkulunkulu sebehle bala ugwalo oluveza uNkulunkulu. Phoke bazamvuma njani uNkulunkulu bona sehle bala ugwalo olumvezayo. So kule ngozi ke khona lokho ukuthi kungenzakala ukuthi abelungu ekuzeni kwabo balisebenzisa iBhayibheli ngendlela yokuhlukumeza thile mhlawumbe ukuthi bathola ukuthile kodwa kakulenzi lingabi ilizwi likaNkulunkulu. Ilizwi likaNkulunkulu abantu babephikile ilizwi likaNkulunkulu balahlwe yebo. Okunye engutholayo lapha ukuthi indaba yokwenza izinqumo. Alright. Lobu nqumo kunganqumisa unqumile. Nxa ungasakholwanga usulahliwe. Sithola ukuthi uNkulunkulu kukho konke lokho
singeke samblema ukuthi ubaba uyehlulekile ukwenzile konke angakwenza ukubana sisindiseke thina sokukithi ukuthi sikhetha njani. Right. Sokukithi. Indaba ibuya futhi ibuye kithi. Indaba ngiyokungakholwa ngoba besithandekayo. Indaba ngiyokungakholwa baliphika bakuphika ukukhanya ngokungakholwa kwabo. Khona ubaba umama ugogwethu Eve la waphika ngokungakholwa. Right. Ubaba uAdam wamtshelile ukubana uNkulunkulu uthe sidala la uthe sihlale lapha kulo muntu ohamba hambayo. Thina sisihlale ngendlela sindawonye. Kodwa uEva usuka abesebenzisa ingqondo yakhe ukuthi nxa uNkulunkulu lo kuthiwa luthando ukuthi angabulala inyamazana yakhe ngenxa yethu ukuthi kuthiwa kulesihlahla kwabe uthi ngasidla ngafa sibili yena ngithanda kangaka. So wasebenzisa ama senses ingqondo kulokukholwa okwenza siwe isikhathi esiningi ekulandelela uKristu ukusebenzisa imicabango yethu. Right. Asebenzise ilizwi likaNkulunkulu ngoba yilo eliyikukhanya. Yile lisincedisayo uEve ke wawa ngenxa yokulalela inyoka wabuka isithelo wasibona sisihle wasekholwa ilizwi lenyoka engazaki ikhulume. Andiyabona ukuthi umuntu nxa sesiwa ukanjani. uAdam uyakhuluma lo Nkulunkulu uyakhuluma inyoka engakakhulumi kodwa wayilalela. Ngenxa ukuthi wasuka walalela into angayijayelanga. Kuhle ukuthi sibalekele lapho sibona konke azazwisisi uye kuJesu ngomthandazo. Because lapho kulento esezibe engqondweni yami ngisiza. So kuqakathekile balele ekulingweni kwethu njengalokho uJesu walingwa ku chapter ngo4 lapha noMateyu verse 1 siya ku4 walingwa kodwa wayesebenzisa kulojiwe. So umuntu oza kunqoba engumKristu ngoyathi kulojiwe elizwini kwenza ukuthi lanxa kusiza isilingo usinqobe usebenzisa ukukholwa ngelizwi siyabe silibala. So nxa ngikuzwa kahle mfundisi singazithembi isihlobo esithandekayo. Ungathemba amehlo akho, indlebe zakho, izandla zakho, amakhala akho. Ungazithembi ama senses ethu singawathembi. Sicine ngalindaba le ekuMateyu ngo4 iverse ngo1 siya ku4. Indaba yokulingwa kukaJesu. Sifuna ukuthi sike sinanzelele la esenkangala uJesu selensuku ezingamachuma amane 14 elambile. Uyeza uSathane njengengilosi yokukhanya. Afike ethi hey nxa indodana kaNkulunkulu iguqula isinkwa lesi eyamatshe labe yini isinkwa. Uyaphendula uJesu uthi umuntu akayikuphila ngani bakini ngesinkwa kuphela. Right. Ngifuna zifundo bani esizitholayo lapha okwasetshenziswa okwenza uJesu wanqoba ngayiphi indlela? Wanqoba ngokusebenzisa ilizwi ukuthi kubhaliwe ngoba anti ilizwi lo futhi elithi asizinqobele uNkulunkulu nguyosinqobela ngezindlela wanqoba ngoNkulunkulu ngokubuyisela konke uNkulunkulu uthe. Yes. Right. So thina uhlupho lethu ukuthi sifuna ukuqala sisebenzisa wethu amandla kungehlula bese sikhona sikhumbula ukuthi uNkulunkulu khona. Right. Okunye ngikutholileyo laphana ukuthi kumele sibe ngabantu abazakwenelisa ukuthi bagweme ubuyithi bethu le appetite. Ungananzelela uJesu wayevele lambile indingeko yokudla yayikhona kodwa ngathi ngaleyo ndlela uSathane ayifuna ngayo. Lathi uSathane balalela babukela usifinyelela lapho esibuthakathaka khona ukuthi kanti pho bengingathini njoba benilambile nangu uJesu lapho elambile uyasivezela ukuthi lanxa kulendingeko kakudingakala ukuthi size siphambuke ngenxa yokusuthisa izinto zakwasikhathi sona leso. Hey madoda nansi indaba ekuphetheni isihlobo esithandekayo siyakulahla. Asingasukini emthonjeni wokuphila kukho konke sikwenzayo asihlaleni kuJesu. uJesu sike sakutsho singula nguye isisusa sempilo, nguye umnikazi wempilo, kuye kulempilo engabolekwanga ayithengwanga, uyimpilo ngokwakhe. uJesu weza kona lo mhlaba wathatha isimilo sethu ukuze thina sithathe isimilo sakhe. Angithi wafa ukufa kwethu ukuze thina sifumane impilo yakhe. Mfundisi Dube ungasigoqela ngayiphi indlela lapha? Siyabonga balule babukeli ukuphila komuntu kuqalisa uNkulunkulu ekusungulile wasinika lokukholwa. So ukukholwa uKristu nxa ephakathi kwethu kuyasigcina njengezidalwa zakhe. Kasiphileni sikholwa ilizwi lakhe sikwazi ukucineni singabanqobi kuphela ngokuthatha ilizwi likaThixo silisebenzise liyasithungamela kusindisweni. Siyabonga amazwi amahle lawo mandlo. Uzweni isifundo lesi umgogodla waso uhamba ngaphi lapha?
ngithola ukuthi ukukholwa kuyasamkelisa izibusiso zikaNkulunkulu. Nxa sithinta isifundo impilo engunaphakade singayamukela ngokukholwa. Nxa uJesu engekho kasilakho ukuphila singaba lezinto ezibambekayo kulumhlaba kodwa nxa singela Jesu kasisisizi ngalutho. Hey. Nanka amazwi aqakathekileyo ezihlobo ezithandekayo asikunanzeleleni ungakhipha uJesu akusela mpilo. Elder wami uJesu uyintambo esingaphuma ngayo emgodini. Ngoba nguye kuthiwa uNkulunkulu wayelo Jesu bebuyisana lo mhlaba kwakuthinta lokho. So ngezindlela asisindiseki uJesu engekho. So ke thina kasikagadleleni kuJesu singagadlela kuJesu siyasindisa. uMartin Luther uthi lokho engiyikho khona waba yikho uJesu ukuze lokho engayisikho khona ngomsa wakhe nginjani ngibe yikho. So thina ukuze sithole ubungcwele ekugcineni kasibambeleleni kuJesu. Siyabonga izihlobo ezithandekayo uJesu kuphela nguyimsindisi wethu. Philippi 2 uyayibeka icasise indaba leyo ukuthi hayi koJesu kuyehlwa uJesu wazehlisa wayenguNkulunkulu enjengoNkulunkulu wangayiboni njengento yokuphanga ukuthi afe ukufa esiphambanweni. Isihlobo ezithandekayo asifundeni ukwehla izikhathi zonke. Imvelo yethu sifuna ukuziphakamisa ngokwakho Sathane. uSathane uthi ngiza kuziphakamisa ngibe phezulu kwakhe ngibe njengaye ngibe phezulu kwakhe yena onguye ongadalayo. Isihlobo esithandekayo ukuncengana asincedisaneni asiyeni kuJesu. Singayi kuba prophet singayi kuba fundisi asiyeni kuJesu yena umqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu. Mlimu angane angasibusisa sihlangane njalo kuviki elizayo sikhangele isifundo esithi ngiyindlela iqiniso lempilo. Asithathitheni sizwe okunye ngoJesu. Mfundisi Dube sacela lisivalele ngomthandazo. Kasikhuleke nini baba wethu osezulwini siyabonga umusa lothando osenzela ukuthi usiboleke isikhathi sokuzwa ngelizwi lakho eliyimpilo. Sikhumbuzile ukuthi wena uyimpilo siyakukholwa olaleleyo lokade khangele sicela ukuthi Nkosi samukele ilizwi lakho sikukholwe ngoba ekugcineni sisila ngalo. Sibongile ngokwekwenzileyo sicela ukuqhubeka sigcinwa impilo okulizwi lakho nje siyabonga siyakhuleka. Amen. Amen.